Je mane nelitum aphan show cause nangpajir krai lo. La-an aningkan itum choklemdet, loan cho-endet, hem chobuche-et jat-et si. Lasi non abang nelitum ke atumi ta press release piro, ako pini ta PCCF sir nangchevang thulo. Je mane nelitum aphan isi pen ke bidi sire ba nangrapdun nangji pu alam lo. Je jongsi nelitum aphan nangthanpet te ko-an ma kesung keboiji nelitum, nelitum angton pen memorandum chopilo. Ako in personally verbally ta nelitum chopulo. Lapen non lapu lang-ik tha. Lahai arleng kesar atum kathek lang ma? Lahai atum kathek lang ma lahai atum? Asomar chi-ot apor lo non lahai atum. Lahai atum le kat nanglang, porhi nanglang pute nangsi lahai atum ke aning do le. Latum ke badelo, nelitum ta ning ave ke. Lapen ladak isi neli atuve grong ha. Nanglitum ta media along theklongpo. Isi order papass Government of Assam pen. Juntu mane ladak do, nanglitum ta longpo media along de. Je mane third grade pen fourth grade ke kapini interview avedet pen ta mane recruitment personally pilo ho without holding interview pu. Laso apot do, laso apot, laso aphuthak pensi isi pen langdamlo di nelitum aphan CM sir nangrap mi, halaso rule pen langdam, ako Sixth Schedule area mati. CM ajakong ko-an neli ta atum kita ningjelo, CM ajakong ko-an kethe. Alangtum isi arasta rime, atovar rime, nelitum halaso pen nangpajok-ik aphan. Ako reasoning pute non laso alo juntu kachepapass do, ladak yo discontinued of, ha, third grade and fourth grade ke interview avedet pen ta isi pen mane documents verification do nangji, fraud kali, mane fraudulent system klem nangne he. Tame nelitum aphan qualification nanglang pen nelitum aphan lagile departmental isi interview pen nelitum aphan nangpi me ke sir. Lasi neli choningrilo, tumi ta choningrilo, pini choningri le thotlo, nelitum aphan nangrap vek nangji, kesung onglo nelitum ke. Chiru re chocho chocho lo, ajahek do, mek kejang ta hanti avelo, jat ta avelo, ining arlo kachiru loklo, chepaklang thekthe cholo. Lasi do-an nelitum aphan nangchetongdun vek nangji, nangrap vek nangji, ako CM sir aphan choningrilo, alangli me-o, ini ning mepik, Karbi arat aphan chinghonpik, lasi nelitum ta ning aklong pensi, isi pen ke, la-an sose pado nang, pachoklem nang sir CM sir, la-an sose pachari nang rat pu, nelitum aphan nangpalang nang pu lasi. Laso ahin pen nelitum do-an choningrilo, nelitum aphan nanglang vek nangji, nangrap vek nangji sir ho de, nangrap nangji ho. Monit hija nangse ho de. Non abang ke ante nangli Lasi sob aphan ta, inform nangpachiklem nangpo, nangthanthedet nangpo. Reply ke chipipo, formally jongsi officially aron se, non PCCF sir ta nangpulo, officially aron dam nangji, show cause nanghanglo nelitum, mane he, reply ji ready bomlo nelitum chipidunji. Tame chipidet aphi ta kopi do nangkevi pone ta kaphere so dolang. Kisuman pen pubar alam kali karjulong do nelitum. Je mane terminal order thenglaplo. Show cause kehang ke isi mene ja, amethang atum formalities justification chipi aphan je show cause pilo pu aphan chotpo. Ante lason je show cause kachipi ta kopisi ning aro ning kethe dolang nelitum. Pining tang pu cholo bo. Chipiji nelitum anuttin ta chipiji. Setame lasi kipi pen nelitum aphan mane hedi laso apot satisfied fe bla pu abang kalilo, nanglang pitha ako nang la show cause ke show cause to. Setame nelitum non verbally si nelitum rat nangchithurpaklo jo nelitum ko-an ma kepho atum he. Lasi CM sir nelitum aphan nanglang nangji ako laso a show cause ke nang withdraw si mesen pen nelitum aphan hedi akai ateng hedi nangpachoklem long nangji, nangpacham long nangji, la-an avelo nelitum ke. Kalang lo sir, CM sir nangchoningridunlo nelitum aphan. Ajat nang sitame nangthandun noi, laso ateng pen nangpaklem nangpo, laso ateng pen nang, pini nangpo. Nangli non ningkan ko-an lo iklang? Neli keklem he, 10 bosor bak dopo. Lasi ajat pen sitame non nangli arta ko-an dopo? Arta abang ke 30 pen plate la. Nangli abang ke? Neli abang ke mane 55 dolo. 55 dolo. Arta. Arta dolo. Non ni, Mali. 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 Non abang nangliphan ta show cause notice. Oh, show cause nanglerok. Te nangli ahin pen non ke pilo? Mane CM aphan ta chordomlo, mane neliphan, nelitum aphan ta mane nangrap itha, mane na chongduklo, mane nanglitum la sakori nangpaklem longver aphan ningkan pho ver lo mati, lasi nan velo ni. Show cause abang ene nangli reply piji ma? Lake mane mo apor si nangthanpo non, apor. আপুনি কি ক'ব? মই বিশেষকৈ মানে ছাৰক অনুৰোধ কৰিছোঁ, নমস্কাৰ কৰি। তেওঁ আমাৰ যি দুখীয়া, গৰীব দুখীয়াবিলাকে আমি মানে মইতো 94ৰ পৰা MRত কৰি কেনেহে মই চাকৰিটো ৰেগুলাৰ হৈছে। আৰু এই সময়ত show cause notice মোৰ লগত আহিছে। সেইকাৰণে মোৰ ল'ৰা ছোৱালী সৰু সৰু, মা দেউতা বুঢ়া বুঢ়ী আছে, মোৰ মানে একো উপায় নাই। সেইকাৰণে CM ছাৰক মই নমস্কাৰ কৰি জনাইছোঁ, যাতে যেন মোৰ আমাৰ লগত এই show cause noticeটো আমি ৰিপ্লাইটো দিম লিখি, মানে আমাক মানে অলপ অনুৰোধ কৰি যাতে যেন কিবা দিয়ে আৰু সহায় কৰে আৰু। আপোনাৰ বয়স কিমান হ'ব? মোৰতো এতিয়া 45 হৈছে। 45 হৈছে। তাৰপিছত এতিয়া show cause notice দিছে ন আপোনাক? অ, দিছে। এতিয়া PCCF অফিচৰ পৰা কি কৈছে এতিয়া? এতিয়া এইটো কাউন্সিলেহে দিছে, অৰ্ডাৰ দিছে, সেইকাৰণে মই কৰিছোঁ বুলি কৈছে আৰু। আপোনালোকে মেমৰেণ্ডাম ছাবমিট কৰিছে ছাৰক, মানে কি, মানে এইটো কিবা কৰিব নালাগে নে কেনেকুৱা? অ, আমি এইটো কৈছোঁ। মইতো এনে 2012 পৰাই কৰি আছোঁ, কিন্তু এতিয়া show cause notice দিছে, মই পটককৈ মানে চক খাই গ'লোঁ কি ইমান দিন কিবা আমি কাউন্সিল ছেক্টৰৰ পৰা কিবা ফাণ্ডৰ পৰা লৈ থকা নাই, আমি ষ্টেটৰ পৰাহে লৈ আছোঁ। তেতিয়া আমি প্ৰথম চেলাৰী পাওঁতে তেতিয়াই কিবা কৰিব লাগিছিলে, সিহঁতে একমাহ হওঁতে তেতিয়া আমাক টাৰ্মিনেট কৰিব লাগিছিলে। তেতিয়া আমাৰ ইণ্টাৰভিউ নাই, without interview, without council approval বুলি কোৱা। কিন্তু এতিয়া দি আছে এতিয়ালৈকে। আমাক কোনো কিবা ষ্টেটৰ পৰা একো প্ৰব্লেম হোৱা নাই। এতিয়া কাউন্সিলে আমাক এইটো ইমান আমাক হেৰাছমেণ্ট দি আছে সকলো। এতিয়া 10 ইয়াৰ্ছ, 15 ইয়াৰ্ছ এনেকুৱা হোৱাও আছে, সেইবোৰৰ show cause notice আহিছে, এইটো আমি কেনেকৈ ৰিপ্লাই দিম এইটো? এতিয়া কি বিচাৰে? ছাৰ, এতিয়া আমি শ্ব'কজটো উইথড্ৰ কৰিবলৈ বিচাৰোঁ আৰু নহ'লে আমি বেলেগ কিবা উইথড্ৰ কৰিব বিচাৰোঁ আৰু নহ'লে আমি বেলেগ ডিচিশ্যন ল'বলৈ বাধ্য হৈ যাম। সেইটো আৰু। কিমান আছে show cause notice পোৱা কিমান আছে? 300 প্লাছ। মইতো 2011 পৰাই কৰি আছোঁ বাৰু ক'বলৈ গ'লে। আৰু আগতে কেজুৱেল ৱাৰ্কাৰো কৰি আছোঁ মই। শ্ব'কজ নটিচটোত কি বুলি লিখা আছে, মানে কি বুলি কৈছে? কি বুলি লিখা আছিলে মানে শ্ব'কজ? মানে আপোনালোকক যে মানে কি বুলি নটিচটোত কি ৰিপ্লাই দিছে? ৰিপ্লাই মানে আমি কিমান বছৰৰ পৰা কৰিছোঁ বা উইদাউট এপ্ৰুভেল আছে নে নাই, সেইটো। যদি এপ্ৰুভেল বিচাৰিছে যে কাউন্সিলে আমাক দি দিয়ক, তাহাঁতি আমাক এইকেইটা ছল্ভ কৰি দিলে হৈ যায়, আমি এইটোৱে বিচাৰোঁ আৰু। শ্ব'কজ নটিচটো কাউন্সিলৰ ফালৰ পৰা আহিছে না কোৰ্টৰ পৰা? কাউন্সিলৰ পৰা আহিছে, প্লাছ আমাৰ কিবা PCCF office পৰা দিছে আমাক নটিচটো। এতিয়া এইটো আমি ষ্টেটৰ বুলি ক'ব নোৱাৰোঁ, as per council direction হয় এইটো। কিমান দিন ভিতৰত আপোনালোকৰ কাৰণে মানে? 15 দিন বা 10 দিন এনেকুৱা টাইম দিছে। আমাৰ টাইমটো শ্বৰ্ট হৈ আছে, এতিয়া আমি বেলেগ ডিচিশ্যন ল'ম আৰু এইটো আমাক কিবা শ্ব'কজ নটিচটো উইথড্ৰ নকৰিলে আৰু এইটোৱে আমাৰটো। আজি আপুনি PCCF বিলাকে মেমৰেণ্ডাম ছাবমিট কৰিছে গুৰুত্ব, ছাৰে কি ক'লে এনে? ছাৰে এইটো বুলি এতিয়া কিবা পাছত টাৰ্মিনেট কৰিম, কিবা ৰিপৰ্ট আহিলে মইতো নকৰোঁ বুলি কৈছে। আমিনো কি বিশ্বাস কৰিম এইটো? এতিয়া অথৰিটিয়ে যদি ছাপৰ্ট নিদিয়ে আমাক, আমিতো উপায় নাই আৰু এইটোৱে ক'বলৈ এইটো। CM sir কাৰণে মই এইটোৱে ক'ব বিচাৰোঁ যে শ্ব'কজ নটিচটো ইমিডিয়েট উইথড্ৰ কৰিবলৈ কাৰণে এইটোৱে মই অনুৰোধ কৰিছোঁ। Sar aphan kardom chipilo aphrangsi, neli kaningjeji abangke, non itum dak forest along chokomar choklemdun bang 304 ne do, lasi laso angbong pen council pen netum aphan show cause nangpi alam aputhak si netum dak choklemdun ante ning oipiklo. Lasi non Assam angbong aning kemenei a-CM Tuliram Ronghang sir nangli nelitum aphan kanghon kangjinso pen show cause abang chi-withdraw ra aphrang nelitum kechoklem asonthot ako nangpachoklem longthu thotnoi. Lasi netum la-an arat dak kedo arat kali, jopadap chongdat chot arat saide. Lasi la ningkan isi hini kethom ti choklem atum anuttin ta bank along loan do. Lasi laso bank apreng kachituji aphan ke netum ke tovar avelo. Ko bank asor ke lake nangmap melo. Lasi nangli ning kemenei a-CM Tuliram Ronghang sir, lasi nangli kanghon kangjinso dora kadokave Karbi akhei pu chematha ra laso show cause abang chi-withdraw noi. Lapen netum aphrang keklem asonthot anuttin aphan ta pasiksak si pin pachoklem long thotnoi. Netum la asavet a-salary kelong munsi kote family chepangreng-i, isu su chepangreng-i, phreng arvo chitu-i. Lasi ilitum ke dak Sixth Schedule area, Sixth Schedule a-council, Sixth Schedule a-council along ajakong kethenei ke ilitum Assam angbong nangli henlo, nangli inut ning kemesen a-CM. Lasi nangli jongsi nelitum aphan nanghon pute netum ta ansi ako nangliphan nanghon dunthuilang. Lasi nangli abang netum aphan kanghon kangjinso dovek nangji. Mane mana dak choklem atum ke mane keso atum ta do, un-e atum ta do, lahai atum si kechelang aphan ta kesung dolo. Apiso aso school pacharli, college pacharli, lahai a-problem thipiklo. Lasi nangli jongsi ningjedet pulote jokta nangli lam ke kroikre abang avelo. Lasi PCF ta punoi council pen a-direction si neke nangpichot, council alongsi kroilo pute neke thang alam ave pusi nangchipudunlo, pini netum memorandum pita. Lasi CM sir nangli nelitum aphan ason aduk nanghoi hera. Athema netum abang ke ahok le interview ta ave. Lasi Approval ave pute, nangli ninghang pute, Sixth Schedule Council pen gri approval nangpi un. La secretary aphrang ipulo ke lake nangri arvi akhela lo lake. Council jongsi ahok ahak nangli nangpivekji Karbi akhei abang kachinghon dovek a CEM sir pulote, netum nangchoklem ateng nangpachoklem longnoi. Netum dak Karbi Anglong arat nangliphan hirjume dopo. Ako nangli jongsi nangpipedet pute, nangli kai abang hirjun abang charju nangkokpo. Show cause notice nanglitum aphan nangpalelo, lasi hadak kopilo ketok lapen konat pensi nanglitum aphan? Show cause nangpale ke netum abang ke. Oh, pini ladak PCCF office along netum labangso show cause aphuthak court arjulong pen netum ladak memorandum nang submit lo. Lapen ladak PCCF sir pen netum kachini ateng ba nangchethan ateng pulo tangte alangli jongjung le nelitum aphan labangso show cause notice ba nang issue kali, ba nangpale kali, labang ke council direction pen pusi alangli nangchethakdunlo. Alangli rideng ave, alangli council toi pensi nangkipi pusi pu. Lasi alang abang ke lahai aning hang ave. Sitame council si, jasemet council pensi ladak nelitum aphan show cause notice abang ke nang issue lo pusi pu. Lasi non abang ke theklongdak alam lo, council atum along arideng si do, council si labangso show cause matangte labangso matter ke council atum si keklem. Apotsi nelitum abang pini ning chethe abang ke la-an cholo, Karbi Anglong Autonomous Council Authority aphan cholo, jasemet ke lalo Doctor Tuliram Ronghang sir aphan lo, alangli rideng cholo non ke pini ladak la-an bang pharo pharo sose a-Karbi, bang pharo pharo sose a-Karbi a-family atum do, inglong aso atum do, latum akesung akeso abang ke alangli ning chirui pen labangso a-show cause si withdraw detlo tangte labangso matter, labangso kesung ke dak masi jutkokpo ba pini non amat tame jutkokpo lake. Lasi labangso ning aklong pen nelitum labangso bitung pen kachoningri kangtung, choningri padikrim lo. Lapen isi abang ke nelitum pini pen nini lo labangso media hongklam along kevang, matangte pherangke amei pen nelitum isi message kepale, mate kachoningri message pale. Sitame non pu-an sitame nelitum isi positive a-message abang matangte kemesen a-message nelitum theklonglelang, longlelang. Apotsi nelitum isi ako kachoningri thu padikrim abang ke Karbi Anglong along penang an kethek kere atum do lapen social organizations atum lapen student organizations atum pen danglok kaprek kaprek ahomphang asong atum pini arni nelitum along nang-arjap dun nangji lapen birta penang an kelong lapen nangkachingki atum ta dolo, alanglitum nang-arjap dunji pu ta pu, lasi nening kethe ta dolo. Ta ansose nelitum along nang-arjap dunvekpo pusi ning thelo lapen jasemet Karbi Anglong along ning kachethe mate khei arbung, khei amo arbung pulo tangte Karbi Lo Charli Asong atum henlo. Karbi Lo Charli Asong atum inglong pho pen danglok asong tin do-an tin aphan ta neli ladak nelitum forest saikhi non kesung epho ahin pen nelitum choningri padikrim lo, nanglitum nelitum along vang pen nelitum akesung nangchini pen athe Karbi akhei akesung lo non inut a-employee along matangte inut voreng klembang akesung lo tangte ladak dependent bang pho bang throk do, athek dungya purial kachelang atum do. Atum aphan akesung nangpajok dunji aphan arjap dun pen nelitum akesung along nangchini dun iktha pusi nelitum dak media ahin pen choningri iklo. Show cause notice along nanglitum aphan kopi pilo nang pale ke, pi pilo? Show cause notice along ni ko-an apharman? Ni ko-an apharman mane kechengsi show cause notice along nelitum aphan ni kep aphan apor nangpilo. Laso aphi ako notice issue thulo ni krepho. Pulotangte non ke nelitum along apor ta dam ikbomlo. Lote nelitum along ke non ke ni krenerkep bak si dochot bon, neli langthu pame lang he, la-an bak si dochotpo sitame. Apor avepinlo nelitum along. So, so, nanglitum aphan la CM dak council pen withdraw redet pute nelitum pini kaprek asai ke nelitum kamatha. Nelitum ke kachesong ma ingtonte nangkok, athe nelitum kopisi non choklem helang. Athe arnisi apor nelitum voreng mai madu ta kenangsot, ba madu ta ar-i do. Apotsi nelitum voreng abang pi-un, vacancy do pulo, nelitum council authority mati di, Karbi Anglong Autonomous Council Authority Forest Department tame. Amatsi ladak nelitum documents chojok dunlo, ajatlo. Nangkipi koson ma kopu ma kali department atum. Nelitum kachodeng atum mati. Amatsi nelitum documents kadokave chipilo. Nelitum halaso orally, verbally kopine interview koma penang do, maximum aphan do he, lason dolo. Sitame a-process abang nelitum arideng ave mati. Thik nelitum kachoklem dun atum achot. Lasi latum na avoreng nangkipi a-process abang, criteria abang koson son neke labang ke alanglitum department lo ba council authority atum lo lake. Kali nelitum pini arni ningkan krehini, ningkan kep, ningkan pho, ningkan kethom keklem atum. Pini arni la alanglitum labangso forest and environment aphan dedicated, a-life dedicated lo. Pirthe akaprek along ke ajat apor chipi abang avelo. Ladak si dedicate lo, pini pilo choklem lang te, la non nelitum kesung kepho atum do-an. Pini arni kopilo, halaso pen le to, alangtum angbong department atum kopine kechokche dokok pine pura chiklo jon jonni jon thom angbong pen jongsi labangso isi a-notice pi amat la join longle lake heno lapu pine puson te hala thu hosut khangchek puson te pini arni lason nangkesung pho phereji pulo. Pini arni lason kosonlo lapu pamang prong anat nelitum pho phereji pulo. Athe hosut pen jongsi nelitum lason pulo tangte kaprek kaprek avoreng nangchojokdun tahai mene, kaprek kaprek asai amo, a-business pusitame klem pen pini arni labangso kesung pho phere tahai, so katikuk pho phere tahai po. Lasi pajutsi lo neli lingje lingje oi lo athe a-matter pen kadokave so Karbi arat atum, Karbi Anglong arat atum pen nanglok kadokave chinilo. Si pajutsi ason neli kaningje abang lalo, manpeng kethenei sir Doctor Tuliram Ronghang abang nelitum aphan labangso akesung pen pajok vek nangji. Athe labangso kesung kadokave ta study lo, nelitum ta study pamelo, ladak ke alangli cholo. Alangli rideng cholo labang ke, je nelitum aphan alangli pulo je isi aron kechokche dolang, approval ave pulo. Laso approval alangli keklemji ajakong do, lapen laso a-formalities alangli klem un. To, nelitum aphan kopine a-formalities klem ni pulo tangte nelitum aphan an isi criteria monai pen, nelitum aphan isi formalities kopine interview pine pin sabi napadon. Sitame labang ke open for all kopine roster kopine pu abang ke lote lake mentu neta nelitum ke lake laso adim along ke chelong chelonglelo lake all Assam hoitu Assam angtan nangvangpo lake nelitum ke mentu neta lake avelo. Lasi labangso kesung abang ke madu ta thekdak alam lapen kaningje do do mane kadokave ta lapusi chelong labi pu la labang ke mentu neta nelitum ke kroisi un-elo lapen ining si the thai labang ke. Show cause notice kepade along lason adhek atum aphan dak pen transfer damtang atum aphan ke effect pe pusi do sok thak wana. Labangso aphuthak nelitum kachini ateng pulo tangte dak pen district transfer kedam atum ta do, district transfer dam atum aphan abang ke non mat ke laso aphuthak effect pe pusi nelitum chini. Te ko-an ahok ne abang ke labang ke PCCF office atum abang si chinipo. Sitame nelitum ke-ongdung atum kaningje lapen kachini ateng pulo tangte halatum aphan abang ke non abang ke effect pe pusi. Pulo tangte Karbi Anglong doprong atum, Karbi Anglong arat atum, Karbi atum aphan si pini ke laso show cause paklang chot. Lasi show cause pen nelitum Risang Honda pulo, laso show cause isi formalities aphan chotlo. Ahokpet ke termination aphan ke ready lo, type lo, non inghongkok chotlo. Laso arni show cause arni aphan inghongkok lo, chot period aphan inghongkok chot. Period ipi do laso arni aphan inghong ning chotlo pusi nelitum angkrak pen nelitum nangbon tame karjulong do. Lasi lason pen nelitum aphan ke already ningthan era ateng. Lasi dolo. কি কৰিব চাইছে ছাৰ, আহাৰ কৰিলোঁ আমি। এতিয়া মানে আপুনি অলপমান চাই লওক, আমি ল'ৰা ছোৱালী আছে, এইটো লগতহে আশা কৰিছোঁ sir. CM sir অলপমান চাই দিয়ক আৰু, এইটোহে আৰু। Non neli ke pregnant lo, than si si. Laso son son si interview padoi, lason pilang pulote neli kato physical fitness neli pi un'edetpo. Neli son ke lok subu mati. Neli hem chedang neli supo do do. Lason di ga siksa opo aphan si CM aphan sir aphan churin rilo. Ne show cause pen abang ke na withdraw dan non nomination letter abang ke. So siksa chet pon nelitum abang ta klem pon bom atum abang ke. Alang jikding klem tangte lo apot lasi chunin rilo sir aphan.